15th Kasa Club Football Championship Men Kapatu Kechengpon 29 TP Hempen Barju Epi Hem Nang Chililidet Tiba Khay Jutang Tum Khay Kering Bernang Ji Aphanpura Methang Ajutang Arong Aje Kapamanpon Pininipai Inkora Troxy Arnegang Sampor Pai Thomapor Malom Pen Hanjang Langso Sports Association Kapatu Aklamalong 15th Kasa Club Football Championship Men Kapatu Kechengpon Laso Along Chepatir Pipon Lake Karbiang Long Sports Association Kasa Cherap Chetodun Hanjang Langso Sports Association Along 15th Kasa Club Football Championship Men Hanjang Langso Cluster Along Team 5 Qualified Round Patu Kechengari Rongkang Thir FC Pen Pator Sarpo FC Angbongsi Ingtang Rak Pen Patupon Lo Rongkang Thir FC Atum 7 goal lapen Pator Sarpo FC goal Hiniansi tu Uncholok Sonsi 15th Kasa Club Football Championship Men Kapatu Along Hanjang Langso Sports Association Maipu Jiwon Chandra Pathak Rajen Rongpi Amit Puran Terang HSA Chunbang David Ronghang Atom Chetong Dunsi Football Kapatu Ingpupon 29 TP Hempen Barju Epi Hem Nang Chililidet Sarpothar MEC constituency के परलो दिलावजान सप्रा सिंह तेरंगरong अमेकार बाली तोकबी आचोर 29 TP के दमतांग हिथी रुया प्रांग पेन कुसन पेन लुनी हेम पेन बारजु यमात पिनियानी अंता अहेम नंचली लेदेत बांगसो जok acora don arab atum pinang an ciri padu ponlo arni bangke delka peja prang mol barani pini pen an ke hotai sirani komne delo bonta koson pen ne men thangna da birta long pon pe dera jok acora somara don arab atum kamatha kisung thekti ka sonsi dukoklo lasi nahogle dodam punon sitame lapen chini bang do pule pute than pen puthon ahem arid acora long asomara don arab atum pen kayason ningarong pen kidora pen longji aphan acor bali tok bi lapen asomar lapen adona rabatum chuning ripon nasi duma mindi chilong le thira lo larsi he nahok le duta me he tiwang nita asomar ta chilana thek thelo ke nita ini kam si dam puma asomar han si chilang puma ni bang si non mangke bidi judet ajalu ke hem si chilang puma hem ne chidam ta kai ki mai mikrina nasi ki duma wang nang pu na ko wang penta ajata na pupilo na phanta wa rarang nita somata chilang elu nang le vi pte pte nita ki doji sum krumpo Langkha cricket from Langhin constituency ke parlo Salawar Digholi Mes gaon Pathwa Klamalong Tiwa Khayatum Methang Ajutang Aphan Chematha Ponsi Khekang Chower Je Aphan Pura Ingdeng Kethom Sem Langkhon Kham Haje Osa Arong Aje Kapamanpon Bangso Tiwa Khai Ajutang Arong Aje Long Aluhi Aman Chupapon Langhin constituency EM Thorendra Brahma Lapen MLA Dorsing Rohang Langphan constituency EM Surja Rongphar atum sitame chetongdun lapen penang an akethe giding atum sitame aluhi aman pen chetongdun si tiwa alamaki kereng berji lapen jutang kereng bernangji penang alam the thanmung tekang bangso rong aje long tiwa khai ari soijang lapen sarpi sarpo atum chetongdun si mesen pen si tiwa traditional ajutang pachunpon Bureau Report and Varta Local Northeast India